Nimbano oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ala, amangan mo't no nakidnap, amangan no in-salvage dan, amangan no Mabalin ka di, labang. Ah, Sana tila ibagbagam. ay, sorry, madam. Madandanagan lang arudan. Hanggang kasta pa lang ti ibagbagam. Nay, adatig siya, madam. Basahin yun at amangan no ni Ma'am Angeli Daykan. Wan, amok ti araramidak. Dinakman dikta-diktaran. Ha! Aw, anya tinabasa yung madam. Asino tinag-text ni ka di Ma'am Angelay? Ti anak ko! Nadisgrasya ti anak ko! Anya! Allah! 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 Kasano daytan? Di husto ti kunak, madam. Aganda ka sana pasama kan kwa na. Ay na! Ay na! Ay na! Adda ka nung ija ospital ti anak ko. Anya! Ay Allah! Allah! Ay Allah! Ay awagan yun aday tanam por madam. Ay, wan anya. Ay Allah! Allah! Ay unay ay sinibiyag pa nga ni Ma'am Angelay. Agdal na ka! Dagdagam mat ti panagdandanag ko. Makapasuron ka mat, abakat! Ay Allah! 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 Suray madam! O anya? Nangipawit kayo iti kwarta, ma'am? Agi pawit pailaan. Kartingan nyo masapol ang maipawit yung ti kwarta, maaramat. Tapno maispalte anak yun ti pagad. Ipawit yon, naon na. Wan. Sige, tarumwak itan. Okay, bye! O anya, aprobado ka din? Kwen, ipawit na ka nun. Oh, paibingay ko di mo liplipatan. Wan, di ka matanagan. Ala, panawanak dito yan. Mapan ka na iti papanam. Okay, tanim. Inang paagram pa. Babosh, makamuka pa lang araw dito yung apartment ko, ha? Wan, urayan ka sumangpad. Okay. Ay, sapay ko matamang tadadagos ni Mami ti kwarta. Nagimot tumat ngamin. Isa sorry lang nga aramidak ti kasto eh. Masurunak. No ni Mang Roko ti agki daw iti kwarta ka ni Mami. Ikan na adagos. Ngam no siya kang anak na. Pulos. Daytang ti pagsaksakitan tinakam ko. Nagado ti kwarta na ngam nagimot. Anak-nak ngam imutan nak. Ay, iso akos to lang ti kastingar aramidak. Mang panunutak mat iti wagas. Tapno mamaysa ni Mami. Talaga di ka agpampanunot, Ariela. Ha? Apay manen. Anyat basol ko, Roko. Inawagam ti numero ang nag-text ken ka. Ngam di cellphone number ti anak mo. Di mo inawagan? Ay sus, iskam lakit di dayta. Anya? No maminsan, aramatan mo't ngamin ti panunot mo, Ariela. Sana puro imbaga. Nagsakit mat ti kasta pa nagsasaumon, Roko. Siyempre, natarantaak. Gapok itidanag ko. Iso adya ko na panunot nga awagan ti cellphone ni Angeli. Agasam, nagipawit kay ti kwarta? Ngam saan mo nga muno sa dinong hospital tayan na? Please, Roko. Don't blame me, mat Amo mat, mixed emotion na kita. Please. Tinasaya, awagam ti anak mo. Itan. Ha? Labang! Ingkalukatan ti gate. Kitaam no asino ti dimtang. Ha? Allah! Anya na disgrasya ang ibagbagayo. Sa anak ana disgrasya, Mami. Anya. Asino nga rod tinag-text kanyak. Inawagak pa'y. Imbaga na ana disgrasya ka itilugan. Kat 50-50 ka no ti biyag mo. Ay na, Mami. Naloko kayon. Ha? Iskam lakit di dayjay. Adoy tanti iskam akasta. Anya.
Kat kasano nga rodan ti kwarta. Dakkel pa'y mat nga rod agatad dayjay. Ay na, Mami. Saan kayo nga minabasta palokulatan kadagita maaw-awat yo? Namati kayo matadagos? Inawagan dak kumaan? Angeli, Anya nga ita. Di husto di ko na Kariel. Naluko ka laang. Rocco. Day tangamin ka. Tadi mo aramatan di panunot mo Ariela. Huston, Mang Rocco. Nalabas ka matkagsao? Grabe mo ti panang i-down mo ka ni Mami. Awan karbo nga amang ibagay ti kastay ti ina. Ta saan nakakapkapin ano? Ha! Nalipatam samatan? No asino ka idi dito'y mansyon, Mang Rocco? Angeli, iha. Husto daytan. Ala, mapan ka ni ti silid mo. Taing ka agpalasan. Agruam nga minan day at tao amang ungot kada kayo? Kunamlan asino akalaingan dito'y mansyon? Iha. Tao laang ni Mami nga agkamali, Mang Rocco. Saan na nga inggagara tinapasama? Ni Tata Malyong ti umawawag. Hello, Tata Malyong? Hello, Monre, pero kay Nawaw. Kumusta ka? Ay, nasaya at mutlata, Tata Malyong. Are you enjoying pero kay Nawaw? Wan, Tata Malyong. Amok no apay, Monre, ay Nawaw. Aging enjoy ka. Takaduwang ni Anaya. Wan Tata Malyong. Naragsak kami adwa ditoy. Kahit kaano nga gawin kayo pero kay Nawaw? Jak mo. Jak kumapay kay ti agawid, Tata. Ngamnoan niya ti baga ni Anaya. Iso ti masurot. Nala, ay Nawaw. Sana balay, tadunto-pay manandal daw barok. Narikat matano bakasyon yo ka na yon. Napapaypayan amin na trabaho yo. Hehehe, Nawaw. Wan, Tata. Sige nga Roden barok, Juan. Nasumuragat pa iti trabaho. Bye-bye. Take care, Monray. I love you. Hehehe, ay Nawaw. Bye-bye. Take care also, Tata Malyong. Kahit kumusta da ka no ije probinsya, Malyong? Ay mayat panyang ay Nawaw. Aging enjoy da adwa. Nasayaan nga ron no kasta. Tapno ma-relax mo ti panunot da. Nuwan sana puro trabaho latan tararamidin da. Ikanda mo ti bagida iti panawin tapno agbandeng ay Nawaw. Angam, kasanon ngay no. Ay, Nuan nga panyang. kasanon. No bilang agdan mapasama kiti nagbautan da. Ay Nawaw. Pagkasarin tayo idan ano kastaman bilang ay Nawaw. Anya, Ngam, kasla imposible mo ti bagbagang panyang. Saan damat siguro ang mailawan? Ay Nawaw. Ang no bilang man takastangag paisaw. Awan problema kanya. Tapag kasarin tayo idan Ken adanton apokop no kaskasanaw ay Nawaw. angam ti saludsod, Malyong. Kabailan nga tan ni Monrita ag pamilya. Ay katuwin ay Nawaw. Ni Monre pa iti kunam. Nadiskarte iti biyag dayjay. Nga ore kas jay nalaay ngay Nawaw. Nanakam to pa ni Monre. Amo na panunutin ti masakbayan to tagbalin na pamilya na. Inikat ko amin ng amulak ka na kana ka. Minula ako, itigrinte. Nasayat no kasta ulit. Awan serbita kita natin. Dakdakkel ti kita iti green tea. Talaga gaya manangina da di amula. Wen, isong agan anos ka ulit agbalik ko. Wen, duhoray mano nga iktarya ti pamulaam kanya. Basta kadwak akanayo ni Cleopatra. No problema. Kahit kumusta? Inaklon na kakadin ni Cleopatra ulit Just kikid. Oh, apay. Basta damagat no kaano nga klunan na.
sa tamang panahon. Isulat isong sumpat na. Anya, Ay, kasladyak nga rod makaurayan ka na kan. Aramidag san tinabayagin na plano. anya plano ulit ay. Ay, libasag san nga rakupay. Sa ako bagkatan. Sa akong tuagan. Anya, Ngamnuag gulagaw. Ay, ibaltog ko na. ulit ay, di ka agar aramid iti pakadaksam. Ha, Intong kuwan na, idarum na ka ni Cleopatra. kanakan. Agtanang ka ulit agbalik ko. Narigat ti kastapa ang panunutan. Ay, di nakbid na nga rod aklunan rin. Naguyong pa'y. Para kita aglain, agungit pa'y. Ay da, nagsadot pa'y kanakan. Trabaho amin. Agan anos ka kadilat ta ulit ay. Basta pakitam lang itinasayaan. Tapno matinag tumatlang tiriknanakan ka. Sa bagay magkidiya. Sige, kanakan. Agano sa ka. Uray mabayag nga aguraya. Basta danamnamak kanakan. Awan problema. Okay. Bye. Bal, may pupuntahan ako. Nay, papanamanin ay. Maglako. Agur-urayan dagiti buyer ko. Unay mutsin. Lako kalaalako mo. Di mo palang amin ipampaminsan tiyag lako. Tapno saan ka nga karapanap. Ay naku! Hindi naman agigidan ang mga buyer ko eh. Ha? Kung may mag-text sa akin, ihatid ko ang order nila. Anyat order da. Tay green tay. Ay oo Iyan lang naman ang idinideliver ko. Awan matan ti sa bali. Mano aya, ti may sa kilaw. Ay, mahal Ha? Ay, ulitin man ti baga. Cleopatra. Mahal, sabi ko. Ay, no. Ay, nagmayatan si kastang awag mo kanya. Mahal. Ay, no. Agraraman ka naman. Ha? Sabi ko, mahal yung green tea. Nangiina. Ha? Aya. Cleopatra. Kaano ngay nga rod nga aklunin na? Di na akong matparigatan na. Lumakaya ko. Di na akong matlaklakunin na. Ay ayatin ka, Cleopatra. Ay naku, busy ako. Huwag ka nang ganyan. Makauray day ta, balik ko. Kaano nga raw? Ay, sumapol ka na lang ng iba. Huwag ako. Ay naku. Hoy, Cleopatra! Di ka agsawi ti kasta. Ay. Pinangnamnaman na. Kalpasan na. Kasta ti bagam kanya. At namnamak ka. Winuawan. Hada! Winuawan. Ay, ang lalaki naman ng mga mata mo. Wanan, sige na. Wan, ada na namam. Basta huwag mo na ngayon. Ay, wala pa sa isip ko iyan. Ay, mag-antay ka lang ha. Bali ko. Nagbit ngaglabas ti oras kanal daw. Tunggal kadwa ka, anaya. Wanarod mo, Ray. Ay, sana bali. Adupay ti aldaw. Umay tanto man nandito eh. Sige, kayat ko. Anaya, mabalin ka diti makiholding hands kan ka? Masapul pa lang ipakadam ayaw dayta. O, adi tidakulap ko. Ay na, naglamoyot ti dakulap mo. Ay ala, agkantata. Kabayatan ti panagnata diti kadaratan mon, Ray. Kantaan tatay kantata nga Ilocano nga insurok kan ka. O sige, anaya. Di kanton malipatan, kunato'y puso, uray awanak din titunggal aldaw, uray pa'y nutawenen,
iti naglabasen, di munto kunaen, amalipatan ka, ingat tungpal tanen. Kanayon nga adda kanya, impay dulin mong hayat, nga impaay mo apagbiyaga, uray may sa aktupayen, analami is abangkay, di munto kunaen, amalipatan ka, ingat tungpal tanen. Kasta, si kajay bagbagan ni Madam Ariela ang nagpaay kas babaunan ijay mansyon manliyaw. Wen, Luzon, Visayas, Mindanao, ay nawaw. Ay, Luz Biminda ko naman, nagatidog matawag mo kanya ka. Uno lablay no isaw. Nalaman lang ngayon, Los Biminda. Okay, kumusta dagiti amom ijay mansyon? Ay, kas dilata. No anyat ipinanawam nga ugali da, isulata, tinasangpot Ay nawaw. Talaga nga wan pa nagbaliw dagiti at tao. Ay, malyam, apay-api manaw kay dyan. Awan mo taw awir ko ijayay. Nimot lamon rin ti makagapaw, no apay nga inan-ano siya tinagpaay kas babaw na ni Jemansiyon. Sino amon ray? Ni Munre anak ni Madam Ariela. Yung pinapanaw na ay nawaw. Anya, anak na, pinapanaw na. Oh, kasla imposible mo tekta. Wen, kasi ti kinadagas day nga amom. Ala, amangan mat no saan nga anak day ta amon ray. Ha? Uno amangan mat no subag ti anak na, kiso a pinapanaw na. Ay nawaw. Anya asubag. Nakasimsingpot to pa ni Munre ay nawaw. Ison, ti maisa ka dagiti kasisingputan niya anak dito rabaw ti daga. Anya, ay sos, amangan no pudno ti atap ko malyaw, asaan na nga anak ti ibagbagam nga awawir mau. Ay nawaw. Managatap kamatan niya, Los Biminda. Ay saan man, tano panunutom animbag, at daayamot inamang papanaw iti anak na. Uray pingatan kadaksan ti ugali ti anak, saan lata papanawon kina. Sa baling nga ti ugali da dya, Madam Ariela, Luzon, Visayas, Mindanao. Kasla saan anormal ay nawaw. Oo na yun ay. Mas dawak nga rod Mike kinipanyang. Tapay nga ijay pa'y tinangibaunan na kinkay nawaw. Yak amua iti dayday agayam ka. Ay, gayam. Nagamamuan nyo nga kinipanyang lable. Ilablaba ak ni panyang. Ha? Ilablaba? Tangtantanan na ka? Una, tanong maminsan saan na masangot yung laba. Iso apasaray ayaban naknukwa. Kastaya ay nawaw. Ay isa bagay, makumikom ngamin matno dadduman ni Panyang. No anya launay ay di pa kumikuman na ay nawaw. Yak amua. Makaamumutin Basta siya, arami daklatan at itrabaho, tapdog sweldo Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mami, kasla aburido kayo. Taas sino matisaan nga agaburido iti kastoy. Napukawanak iti kwarta. Kasla nagpukaw nga asok ti kwartak. Ha? Awanan ba inday dyan nag-text kanin mawag kanyak? Ilunlunod ko day dyan ang loko kanyak. Mami, anya ka di daytan. Relax. Dakas ti agilunod. Basta nasakit, tinakam ko. Awanan ba indagi jay at tao? Tida pa'y lama isagmak. Madisgrasya dala kuman. Mami, dakas ti agilunod ko nakmat. Pagpungpung tutendak dagi jay at tao, Angeli. Agburburak ti darak, gapu iti inaramid da. Awanan da iti bain, ayop dakit de. Sayang pa'y day jay akwarta.
Inayon ko la kuman iti invest ko a kwarta. Ta isupay ko mati interest na. Ala, sana ba ni? Basit la day anak sa iti kinabak ninyo, mami. Di mo laeng-laengan day jay. Ta kwarta lata tinapukaw kanyak, iha. Ala, tinapatan. Saan ka na isagmak? Day tamot ti kapatgan ka. Saan ka di, mami? Ha, Ti importante, sana pud no ti in-text kan inyawag da kada kayo. Kat awan dakas ana pasama kanya. wan matkit di, iha. Ngam, sayang latta day ja kwarta. Di pa ilap. Huston, mami. Narikat ti agilun-lunod. Tamang ano da kayo ti pagbalatagam na. Basta inton maminsan, amo yun ti aramidan nyo, no adamanan ag-text kada kayo iti kasjay. Sige, tarumuarak. Kaya't ko nga iliw-liwag ti sakit tinakam ko. Nakabutbuton mo tagi dyan ibagbagan ni mami. Sumgarak pa ikitin. Ay, sorry mami. Ngam no din ako maimimutan. Diyak kumamot aramidan ti kasjay. Rocco. Samuel. Si bibiyag ka. Wen, apay nakigtot ka nakakita kaniya? Ako. Di mo natay kan, Samuel. Alya ka, Samuel. Natay kan. Pumanaw ka, Samuel. Apay akas lakabutan lang. Andabasol mo. Pumanaw ka. Basta pumanaw ka. Di na kasitgan. Kaya't ko lati makilamano kan ka, Rocco. Agalamano ta. Saan? Di ka umasidag kanyak, Samuel. Ataywan na! Umay ka, Rocco! Saan? Umay ka! Saan? Saan, Samuel? Saan? Rocco, agreeing ka. Rocco, Agyaman ak, Ariel. Tagay lagayam day jay. anyat na itagtagainap mo aya. Ni Samuel. Anya, Kasla pudpud mo day jay. Kasla si bibiyag ni Samuel, Ariel. apay nga ron akas taunay abutan mo, Rocco. Siyempre, natayan di kapsat mo. Ngam nakita kiti tagtagainop ko. Ala, ituloy takit din ti maturog. Rabi ipay laeng, Rocco. Kunak no asino ti sinukon ni Cleopatra ijay ilit. Si kamit kayam ka na ka. Wan ulit ay. Tada kayat ko ngay bagakit. Anya day ta, rukaw. Naitagtagainap ko manan ni Samuel. Ha? Kasla si bibiyag iti tagtagainap ko. Agpada ta, kanakan. Uray siya. Pasaray may tagtagainip ko ni Sir Samuel. Si bibiyag samat ni Samuel ulit ay. Ha? Apay akanay nagpakita iti tagtagainap ta. Di mon samat na porwan iti pinadispat sakin ka ulit ay. Napuruan, kanakan. Sigurado ka. Uwahin, kanakan. At ang kamali iti inaramid mo ulit ay. Ha? Kamalik nga. Rumbang ko mga inkalim ti bangkay. Saan mo ko mga impayano iti karayan? Rokaw. Kasalon mo nagbiag gaya madi mo amo. Ay, saan? Sigurado ak anatay na yan. Saan ang nagang angas idimpayanod ko? Alang arod, nailiw-liwag ko man tiriknak. Sige, kanakan. Ay, Makapadanag mo ti kastoy. Kasano nga tangay bagak kiniroko ti amay. Ti amuna. Talaga dinispatsak ni Sir Samuel. Ngam, di nalam mo at dinukot dalagayam. Sapay makonsensya ak manin no kastoy lang. No ipunok iti ka nakakasaan ko gayam a pinatay ni Sir Samuel.
Siyak mo't dagas. Amangan mo siyak mo't patayin na. Ay, una yan. Sapay sa baling ni Rocco mo makaungat. Ay, problema na ito ya. Kasan mo magpakita ni Sir Samuel? Ay, delikado ah. O anya, kumusta ti panagbakasyon niyo, Monray? Ay, nawaw. Nag-enjoy ka matlaan? Tata. Kurang nga rod ti Aldaw pa nagkuyog ni kini Anaya. Ay, nawaw. Barok. Anyat inararamid yung ay. Tata Malyong. Ay, nawaw. Kas kumaiti, anya, barok. Napan kami iti baybay. Kalpasan na. Nukas di arabi Tumar kami. Kat mapan kami jay ili. Ag-tricycle kami. Taado ti mabuhay jay ili. Ay, iwan. Ay, nawaw. Piyesta ngamin ita iti probinsya mi, Monray. Ay, nawaw. Nga rod. Nagmayat ijay. Naragsaka kijay. Nang runakit kaduak ti ay ayatek. Ay, nawaw. Kahit, anya pa nga iti inararamid yaw, baraw. Nag-hiking kami jay bantay, Tata Malyong. Anya? Napan kami nagburas iti bunga ti papaya. Kun, daduma pa ya prutas. Kastaya, ay nawaw. Nagparti kami pa ya itinitib a manok. Iso ti sinsin dami jay, Tata Malyong. Nagnanam nga rod. Ay, nawaw. Makapailiw, ba't nagbakasyon? Kapukadagita nga istoryang baraw. Agawit kamot ngamin, Tata Malyong. Damdamagan na kaninanang mo. Ay, nawaw. Awan pa'y mat nga rod ti oras ko, barok. Okay, kumusta ni inang ko abakay? Day jay, nasaran talat tamat, Tata. Kay kayat naknarod ti apong ni Anaya. Iltlotwan nak iti kamuti, aba, tugi, kantad dumapay. Ay, nawaw. Kasjay, dayjay nga inang ko. Nagagat nga glutluto iti kumkumporme. Bakit nasayat nga rod ata nag-enjoy ka barok? Ay, nawaw. Inyam amunak pa'y ni Anaya kadagiti daduma kakabagyan nyo Ay, kat nasaya at ang rod no kastamon, right? Tangay nayam muna kan kadakwada. Amangan no kasarin ti sumaruno di tabarok. Ha? Allah, awan pa'y urnong ko. Baybay aman day ta ornong-ornong di ta. Ay, nawaw. Pagtitinulungan tayo day ta. Simple laeng mata selebrasyon no bilang laeng ay nawaw. Ngukasta. Kaya't yun ang makiasawa ni Anaya, Tata? Ay, katuwan atan ay. Mapanan ti tawen barok ay nawaw. Talaga ka di akayat dak aparakin ko ana, Tata? Ay, nawaw. Namin anon at dinamag mo dayta. Namin ano matin asinong batak iti wen. Ay, nawaw. Launay ka barok. Ngamen, amok nga awan to ti pagbabawian na no si ka ti pakiasawa na. Ngamen, amok ani Anaya laeng ti only one iti pusam. Saan ka day? Ay, nawaw. Tata Malyong. Sa Rocco? Pwede po bang mag-request ulit sa inyo? Anya day ta, Cleopatra? Baka may alam kang babaunin. Kasapulan ko? Niulitig ko nga, Cleopatra. Di mo't iso di para luto, ken para labam aya. Oo. Pero kung minsan, no kasting agungat, iboy-boy na, di aramidan na. Anya? Lalo na kung hindi ko sagutin ang tanong niya. Kung mahal ko o hindi. Nagagalit sa akin. Anya? Nakabutbut ang tirupa na no magalit. Dakkel ang mata niya. Dumakkel. Ay, takot ako sa Rocco.
O sige, takasaritak to ti ulitig ko, Cleopatra. Ay, hindi na. Basta no, ada may rekomendam ababaunan. Isulaangan. No, ibaon ko ngamin ni Baliko. Ada kondisyon na. Ayaw ko naman yung mga kondisyon niya. Kasla pilitan nak ang mga klon kan kuan na. Hindi ko nga rod siya mahal. Anya? Kaya please, kung pwede sana, bigyan mo naman ako ng katulong sa Rocco. Anyat masapul mo, Sir Samuel. Ayan ko umuha. Rumwar ka? Sige nga, Rod. Tulungan ka. Sige, tayong tagpariiri di paraangan, Sir Samuel. Ala, umay ka nga, Roden. Mabitlaan yakar kay ti wheelchair mo. Tulungan kan, sir. Aday ta. Sige, intan agpariir ijerwar, sir. Nanalabang! Sa dino dayan mo? Ita ka, Daddy. Makisarsarita mo't gamit ti cellphone. Oras ti trabaho na. Namday talag cellphone, tara aramidan na. Okay. Bye, Panyang. Panyang, kunana? Nay, anda ka gayam dita, Mamangilay. Ay, ayaban na ka, Day. Sino dyan nagan iti Panyang a kinasaritam iti cellphone? Nanalabang? Ni ka dinana Panyang asigod ababaunan dito'y mansion, day jay? Ay, saan? Apay, may salaang ayat yagnagan iti Panyang, Ma'am Angelay. Kanagnagan nala siguro, Apay, anyat itsura tay amamuyo Panyang, Ma'am Angelay. Natayag abakat? Ay, pandak abakay ti amamuk Panyang. Anya? Sa balay ti bagbagayo Panyang, Ma'am. Agkanagnagan dala siguro. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nag-payout kayon, Mami? Wan, iha. Kat, tay balatok ngay, Mami. Ornong ti balatom kanyak. Anyat kaya tiyo asawan? Ornong tapno umado. Tauray siyak, ornong ti interes ti kwartak. Saan ko nga alalaan? No kasta? Inayon nyo manan iti capital yo, ti payout yo? Wan, iha. May mayatan ti kasjay. Tapno mamaminsan to kano ti panangirwar ko. Anya? Sa bagay, mayat matket di ti kasta. Kan ko natigayam ko, agi pa nga to damanan iti interes inton umay abulan. Ha? Kasta ka di? Nakaamwam, iti dayta. Di mat imbagak kada kayo agayam ko ti anak ti akin kuko iti daydi akumpanya? Wan gayam anya. Iso nga update ang dakiti amin na mapaspasamak ijay, Mami. Bayan nyo, iyam amo kayon to iti inana. Sige man nga rod, iha. Tapno manayunan dagiti babak nang agagayam ko. Baknang akon, iha. Rombang langarod, apasig abaknang. Dagiti agbalin, agagayam ko. Nice meeting you. Anya itayan taynagan mo? Ariela, ma'am. Don't call me ma'am. Just call me Antonia. Si kagayam ti ina ni Angeli.
Napintas mo Talaga, apulimi, tinapintas, ma'am. Kung nakmat adi nakawagan iti ma'am, just call me Antonia. Ha? Okay, Antonia. Your name is beautiful. Oh, thank you, Ariela. Umaninglis, di aging lisakmat. Agpaatiwak, ti kunana. Antonia, I am one of your investor who has big investment. Oh, I see. That's good, Ariela. Nayunan pa'y katiti capital mo Ha? Tano may isa ka kadagiti kadakkelan iti capital? Ada sorpresa ti kumpanya kan ka. Sorpresa? Oh, anya a sorpresa na ita, Antonia? Saan na sorpresa no ibagakkan ka, Ariela? Oh, nasaysaya at numaamuan mi. Tapno maingganyo kami nga investors. Oh, sige man laangan. Ngamne, manmano kayo apang ibagak iti daytoy, Ariela. Ngam, okay laang matkit di. Oray maamuan ti sabali. Anya na ita? No asino ti kadakkelan iti capital, ikan ti kumpanya iti 3 brand new car, 3 house and lot, and 3 million pesos cash. Ha? Really, Antonia? Yes, Ariela. Pinadakkelan iti capital. No asino ti highest bidder, isunto ti makaala iti dayta agungguna. Oh, kastaya. Mayat dayta apakulo ti kumpanyam, Antonia. Of course. Kaya't ko ngamin ama inspire dagiti investors. Regalok dayta kada kayo. Oh, nagmayaten? Makapaingganyo. Wana. Kat, anya ngay. Mani po dita? Friends tan, Ariela. Sure, my friend Antonia. Anya ngay Cleopatra. Kaano akasyanak ngay? Ha? Anong ibig mong sabihin, baliko? Aklunan nakmutin na. Mahal kita, Cleopatra. Kailan mo ako mamahalin ngay? Ay nako! Hindi pa dumating yung tamang panahon. Kaanon to pa ngay? Inton na Australia ka. Umadani man ti Christmasan. Di nakpelakasyan mo. Ay basta mag-antay ka. Kung hindi ka makauray, sumapol ka na lang iti sabali nga arma. Ay, agtal na ka, Cleopatra. Di mo ipagbaga ti kasta. Tamakaungit ah. Pinangnamnaman na. Kalpasan na. Kasta ti bagam. Ay, kwan kasi, baliko. Imbagam nga klunan naktaw. Pinaguray na kitinabayag. Kalpasan na. Kasta ti bagbagam. Heh. O sige, magluto ka na nga ron, tamatulog ako. Na. Kasi, hindi maganda ang pakiramdam ko. Nagpapanatag nga ako eh. Gisingin mo na lang ako pag nakaluto ka na. Ay, siyak man ti aglutom. Nabambanuga ka nagtrabaho di garden. Ay. Mayat. Mayat, tinapanunod ka. Wing. Akin sasakitak sa. Tapno di nakpagtrabaho ni Cleopatra. Wag. Padasag man, ti akin sasakay. Papananta ko na sa rukaw. Di barangay San Berte. Nay, anyat ko untay day, nay. Uludan ka pala, bakit laba? Nay, anyat kayat mo asawan sa rukaw. Buludan nga. Agpay ka pala nga katulong ija San Berte. Pamasakit di sigo da katulong ija.
Anya, manungal daw. Amo ka day ni Madam Ariela. Wen, nagsarita kami. Sumagmamano lang aldaw Tiyak kaya't yalbayag ijay sa rukaw. Wen ko naklangarutan. Agsubli ka to naging bakti ulitan ko. Ha? Ulitag mo? Babawnan? Wen. Sige. Ika mga sagana iti kawas mo abalunan. Labang. Anyamot na kita nga amo ko. Naglawag alawli tinagan ka. Labang kun kunada kat kanya ka. Apay asaw. No pinanaganak ngay mo't ida iti burek. Anya ngay mo't tirik nada. Monrey, Nanapan yang, si kamot gayam, agawid ako man, tanalpasin ti trabaho. umay kasukunan, Barok. Ha? Apay, nana. Inta pa'y mangan iti branch da iti restaurant. Ha? Agiddan ta na mangan iti ruwar. Sakan to agawid, Kasanon ngay daanaya kang tatamalyong. Kadwata ko maidaan, hanapan yang. Naragrag sakak no kadwata ida. Apay, saan ka kadi naragsak? No siaklaan ti kaduam, Barok? Naragsakak, anana. Naragrag sakak no kadwata daanaya kang tatamalyong. Isungawagan tayo ida. Taikuyog ta ida, nana. Sige nga ron no kasta ti kayat mo, Monrey. Sige, siya akong timangawag kini anaya, nanapan yang. Ay namon Ray, pasensya ka na. Nga masaduta kon arumor. Nabanugak namin ang naggapo iti trabaho. Ha? No kasta? Tuwa kami lang kininanapan niyang amangan ni Tiruar? Wen, sana bali. Kaninanapan niyang tikadwam. Nasingpet kan nadungukan kaninanapan niyang. Patsyak adi nakabaybayan. Ngitatamal yung ngay? Nasakit ti saka na. Iso asaan asimrot iti trabaho na. Tasimrot ti sakit na. Addaman siguro nakanaan na ikontrakan kwa na. Ay, Wan. Kaasimot ngitatamal yung? Ala, ag-enjoy kayo kininanapan niyang, Wan. Mangan ka iti ado, ha? Unanaya, para kan kati umuna asubok. Agyaman ak, Monrey. I love you, Anaya. I love you too, Monrey. Adto ti kod sarakan tinitor, Barok. Ibusam ta ka na, Wan. Wan nana, Adto ti tisyo. agyaman ak nana. Ala, yawat mo mat aminan. Kababain. Anyat pagbainam aya. Nakasingsingpet ka talaga, nanapan niyang. Siguro, wadda anak mo. Iso ti asikaswam itanya. Siguro, iso ti kaduam ita. Awan mat ngamin anak mo. Monrey. Kailiw mo ka di ti maaddan iti anak. Iso nga asikason na. Iso na dungo ka kanyak, nana. Wan, Barok. Pudnoon ay dayta nga imbagam. Bayam, nanapan niyang. Tauray saan ka pudpudno ngay na. Saan kan to abay-bayanin to nakapsot kan. Subalitak to dagiti kinaimbag mo kanyak, nanapan niyang. Nuawan to ti mga sikaso kan ka. May kanto iti balay mi kini anaya. Tada kami ti mga sikaso kan ka. Ay na. Nakasingsingpet ka talaga. Monrey, Barok. Ha? Umis-isom ka? Magluluwa ka mat nanapan niyang. Mabalinggayam ti kasta? Umisom nga glua? Luwa nga min ni ragsak na ito, Barok. Maragsakan nakta di makal ka anasingpet. Kanayon nak ngamin nabagbagan idi ni papak. Tsakan wag tangtangsit, tamadi. Kunana pa'y, puro nasayat ka no lang ti panunutan. Kan aramidak. Tapno napintas to ka no ti pagbanagak. Apay nga rod ang nagsannaay ka.
Barok. Malagip ko nga minda mama, kan manang ko nga Angeli. Nauyong da kanyak. Awan mo ti madingar aramidak. Ngumapay ngoy-uyungan dak. Nagado ti manguyuyong kanyak. Pati damang ruko. Yang kala Samuel idinapigsapay. Kunjay angkal ni Mang Ruko. Jay ngay dakkel ti boses na alakay. Balikon sa tinaganday jay. Nauyong kanyak. Iswa pang panunutat. Talaga siguro akas tigasat ko. Ti mauyuyungan. Ay, saan? Di kag sasao iti kasta, Barok. No adaman dagiti manguyuyong kan ka. Adda kami met amang ipatpatag kan ka, Monray. Tandaan am dayta. Isu adi mo ay ayan ti bagim. Wan. O, Cleopatra, pinagagod ti kintaw. Yam sa magmamanulang aldaw, di pa nang ipabulot ko iti babaw ng kawan. Anya, mutang. Kaslaak mo't lali ka mo nun ngay pampabulod. Permanente, akatulo. Sumapulak pa eh. Tanaray ka ti basta agtalag iti katulong itapan naman. Anya, mo't nagituloy at tao. Ikan ti makamoy ti babaw ng Cleopatra. Nagsubliak mo't lang iti iti syudad. Ay, una yan. Sa Roko? Anya, mo't nagita nga amo ka. Saanan? Maminsan lang ang ti umay. Sige, inakot. Sige na. Sige, sa Roko? Ay, Sige na. Sumakay ka na sa kabalyo ko? ha? Ang kabalyuta? Ay, saus, ang mga numatindaga. Ay, agkapot ka, ah? Tapno hindi ka mahulog. Pero kung ayaw mo, magmagnak ka. Ay, naku! Malayo ang lalakarin mo. Ay, saus, ay, sana. Aglugan ako na. Ay, saus, ay, alalayan na nga ro, abanasan ka. Tadyak amo ti umuli di ta kabalyaw. Ay, sus! Nana! Nalakalaan! Ganito, oh! Ops! Ganyan! Ay na, taglaingan asim makay. Sige na! Kung makabal yung samot dahil ababae. One, two, three. Ariela. Apoy na kita ako. Nagato na kwarta dahi ta, Ariel. Di nakdisturbuan, Roko. Tagbilbilang hak. Ang mga nagkamali ak itibilang. Nangalami ti dahi ta kwarta kunag. Enruar ko aminan na kwartak iti bangko. Anya? Pangaramatan iti kwarta. Padwak ti kwartak. Anya ti kayat mo asawan, Ariela? Inayon ko iti kapital ko iti investment company. Tapno dumakkel ti interes na. Anya? Amom ka dito aramidam, Ariela. Wen, amok, Roko. Ngam Ariela, awan ti seguridad mo dita. Anya ti amom? Ang mga numaskam ka dito. Roko, amok ti aramidak. Idumam dagita nga iskam iti simmaliak a kompanya. Legal dayjay. Ay, Ariela, maululaw kansan. Di mo amutan. Amok, Roko. Dinak isuro. Gayam ko ti akin kukwa iti dayjay a kompanya. Ken, gayam ni Angeli ti anak na. Imposible amay turad dati mang loko kanyak. So please, Roko. Don't mind me for what I want to do. Because this is my money. Understand? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Atuyin ti ka ng balikaw. Diyos kay. Agin sasakitak ko na. Tapno ni Cleopatra ti mga sikaso.
Sa bali ba't yung mga asikaso kanya? Hindi na kita na kasta. Mangan ka kitday. Ni Cleopatra, di kaya't ko ang mga asikaso kanya. Nakaturog ni Cleopatra. Alag nga kan, tasubuan ka. Ay, sanay! Kabalak ti mga nasisak. Kansahan na ka dito'y amangan. Mapanak iya kusina. Ha! Masakit ka nga raw, di so nga si kasun ka. Ay, sanay! Aglis ka! Tayo di kusina ti panganak. Isaron lang to, ti kanal. Kunada ang masakay. Nung nakapigpig sama. Kasjay ay ati masakay. Anya nga tadag ito'y nagaango abulbulong ditaw. Saan mo tataba? Labang, nasaan ka na? Ay, adak! Dito'y kusina, Cleopatra! Ha? Ay, yung kabalyo ko ang hinahanap ko, oy! Wala naman sa arubayan si Labang. Lukas na! Labang tilagan kay kabalyang balasang ka. Oo? Bakit parang nagulat ka? Ay, ikwa. Ay, awan. Nakita mo't pinagsakayan ni Baliko, itay. Ano? Ay, saan siya pumunta? Akala ko masakit yung lakay na yun. Yak mo, Ay, inak agpaanin ko na namot, itay. Ay, wan kaya ang balasang ka. Anya dagito'y nagangwa bulbulong ditaw. Saan mo't atabako dagitaw? Ay, huwag mong pakialaman yan. Tsaka, huwag kang lumalabas dito sa bahay. Huwag kang lumalayo. Naintindihan mo? Agpatingga ka lang sa paraangan. Huwag kung saan-saan ang pinupuntahan mo dito. Tamaraming ulag dito. Anya? O sige, magluto ka na at matutulog pa ako. Ay, nagpapanatang pa kasi ako. Mamaya, may pupuntahan na naman ako. Napanang. Di naman la sinumbatan ti sa lusod ko kenkwana. No anya dagito'y nagaango abulbulong ditaw. Ay sus, ay, di pa niyang ti umawawat. Anya nga tatibagana. No kasta, adda ka dita probinsya, Lablay. Ay, wun pa niyan. Pinaundak dagiti amok dito. Kagsakit ka nun ni Baliko. Kasta ka day. Ay, tangay adda ka gayam dita. Gayamam ni Baliko, Lablay. Apay. Basta gayamam, pakitaam iti nasayaan. Makisiningad ka kankwana. Banyak. Tormon na nga. Basta makigayam ka kankwana. Apay nga mintaya. Ay na, basta aramidam timbagak. Di ka madanagan. Tangdanan kanto. Di ka mauawatan pa niyang. Basta aramidam timbagak, Lablay. No makasiningad mo ni Balikaw. Tangdanan kanto. Igi ano isuti ko ng panyang. Sikati masuraw. Nagyaman ak, Lablay. O sige nga rodan, tanda pa aramidak. Bye. Napinta sa gundaway ti kaadda ni Labli itayan ni Balikaw. Why na? Makatulong ni Balikaw para kan ni Sir Samuel. Anjay, sika lang tamo ka makatulong kanya, may papan iti inam. Anyat kaya't no asawan, Mang Rocco? Pagbagaam ni Mami, ta sana dumdumngag kanya. Apay, asino ka ngamin adenggan na, Mang Rocco? Diyak kayat ama bankrupt ni Mami. Diyak kayat nga awan ti pagmamaayan ti kwartan. Inruar na amin na kwartana. Kat Mang matanag... Rocco, kwartana dayjay. Awan ti pakibiyangam iti dayjay. Anya pamangita na iruar na amin na kwartana. Amangan numaloko lang ni Mami. Ulit at Mang Rocco, uray anya ti pangaramatan ni Mami iti kwartana, awan pakibiyangam iti dayta. Kanaysa, legal dayjay akumpanya. Awan to apulos ti panakalugi ni Mami iti dayjay nga aramidan na. Tauray agtugtugaw laeng, dumakdakkel ti interes ti kwartana. Monre, at to'y ti sweldom.
Ha? Apa ang nagdakkel ti sweldo kita, Sir Dominador? Di nakawagan iti sir. Uncle ko nam kanyak. Wano tata. Sarmat ngamin ti awag kada kayo dagiti trabahador iti restaurant. Basta jak kayat nga awagan na kiti sir. Monray. Oh, awata mo ti sweldom. Agyamanak. Adun sa unay daytoy sweldo, tata. Gusto laeng. Nakitak ti kinagagat mo. Iso ninayunak ti sweldom. Ay, agyamanak nga ron, tata. Tapno makaurnungak. Gatangem ti kayat mo agatangen. Di mo imutan ti bagim. Basta, kayat ko ti agurnong, tata. Agatangem ti kayat mo agatangen. Iso nga ron ninayunak ti sweldom. Tapno magatang mo amin na kayat mo. Bayam man ta urnong-urnong dita. Ha? Enjoyem kit di ti sweldom. Di mo parigatan ti bagim. Kayat ko ti makaurnong. Tapno adda pagkasarmi iti girlfriend ko. Ha? Mga sawa kan? Monre? Di mo kaya ti ag-eskwela? Madanaganak ngamin. Ang mga nuagawon da ni anaya kanyak. Isu nga gurnungak iti pagkasarmi. Tapno mabukuda kon ti ayatek, tata. Kabagis, ubing pay ni Monray tapno mga sawa. Nahustuanan ni titawan ni Monray. Ang mga nudi nakabailan tagpamilya. Oh, apay akaslawan pa nagtalag mo kini Monray, kabagis. Nakita ti abilidad ni Monray. Uray kasjay ti kinatao na. Amo ka responsable iti buklen na pamilya. Di tayo mabali na pilitin. No talaga adinan kaya ti agtuloy nga agadal. Tauray sana makaadal ni Monray. Awan problema iti dayta. Saan ka di? Kabagis pa niya. Oh, Monray, api nga da ka dito ruwar ti opisina. Umay kasukunan, anaya. Ay na, nagtaktak ka pa'y laeng. Imbes nagdiretso ka kuman anagawin, tapno makainanakan. Basta, kayat kasukunan. Ala, mapanta nga rudan. Adda pa yan pinarak atak siya pagluganan ta. Jay mano, pinaguray ko ijay. Mana, umay ka nga rudan tagawitan. Saan ta pa'y nga gawid? Itreat ka. Ag-dinner tan itirwar. Siyak ti mangitrit kan ka. Siyak, tasak ti lalaki. Ha? Amok adak-dakkel ti sweldom ngam siyak. Ngam ti kayat ko, siyak ti aggastos. Iso siyak ti mangitreat kan ka, anaya. Sige, sikat ti makaamu mo na. Oh, kumusta, Ariela, my friend? Kastoy, as usual, naragsaklata, Antonia, my friend. Kat, kasano? Anya ti madamag, Ariela, my friend? Oh, inruar konti kwartak iti bangko, Antonia, my friend. Inya ko aminan ditoy. Oh, really? Ariela, my friend? Yes, Antonia. Mano a milyon, Ariela? Secret. Sika talaga. Pasikret-sikret ka pa lang. Oh, syempre, maamwam to matlaang, my friend. Sa bagay matket di Basta ti karim, ha? No asino ti kaadwan iti kapital, iso ti makaala iti ipabalato ti kumpanya. Talaga mat? 3 brand new cars. 3 house and lots kan. 3 million pesos cash. Wow! Nagmayaten adeng ganday ta, Antonia, my friend. Wala. Ngam, saan aga po ta si kanti kadakkelan iti capital kat maalamon adagos dagita? Ariela, my friend. Ha? Anya nga rod?
At agatadanas ka na surutam, Ariela. No saan mo anadanon da agatad? Useless nga uray sika ti kadakkelan iti capital. Anya. Manungarod ti gatad tinaskan ay invest ko, Antonia. Ibaghap. Masapula manayunan ti plantasyon ko iti marijuana. Bili ba ka talaga iti dadya Cleopatra? Pagtalkan dadya babae. Kan nalibtak nga agsapul iti bay. Naimbag lagit din tanam amok dadya ya Cleopatra. Bumaknangak babaan kan kuwana. Tinasayat, rumwarak. Takontagag ti sigod na paggatgatangak iti taga. Masapula manayunan ti plantasyon ko. Tapno manayunan pa iti kinabaknang ko. Balika, agkapi ka. Ha? Amaw ka makakapkapi ka. Sungin timplahan ka. Ay, nabsugak pa'y. Kalkalpas kulanan. Pagpalpal pa ama. Bayatag ka pa inukalkalpas mo anangan. Ay sus! Dagatidog dagit ako kung balik ka. O may katakukan ka. Ha? Ay, sana nga ubing abasay. Amok tiyag ko ko. Isupay mo't nga ramidem. Alakit dahin. Di kag babain. Takayat ko ti makisiningid kan ka. Ha? Mabalin ti makisiningid kan ka, balik ka. Mabalin ti makibis friend. Di kag danang, tagayim laang mo ti pangibilbilangakan ka. Ang mga no at apa, makras ka. Ay saan? Kaya't ko lang ti makigayim kan ka. Takapilitan nga ngayon. Ay, stay! Ay! Bayati, ada ti gayim na ko ma. Ha? Tawan nga min ti best friend ka. Mabalay ti makibest friend kan ka, balikaw. Ay, mabalin ah. Lablay. Basta gayim lang ah. Di mo ikaniti sa bali kay papanan. Ay, saan ka atay? Adan labkaw. Di kang danang! Tanusan nakatype at adapay kanya. Nada. Adamat tanlab ko abalikaw! Waiter, jay bill tikinan mi, please. Nabayadan sir. Ha? Binayadam tikinan ta, anaya? Saan mo at man rin? Ha? Sino nga itinang bayad? Basta di yung problemahan ti bayadan nyo. Tanaka-pay din, sir, ma'am. Sige, panawan kay pa eh. Sino nga tangay tinang bayad itikin nanta? Wan nga rod, anaya. Jakmat ammo. Munre. Ala, ang mga no nagkamali damat. Bayadak lata ah. Munre, adan ng bayad itikin nanta. Iso adi mo pagproblemaan dayta. Baybay amon. Kat no asino man dayjay. Agyaman talat kan kankwana. Nga uray saan tanga amo tikin na siya sino na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mami, dakkel ti payout yu itata din makkel ti capital yo. Wen, ngam jakpay alaan. Manen? Wen iha. Inayon ko iti kapital ko dagiti interest ti kwarta. Anya? Mangirwar kayo mat Uray sagpaminsan laeng. Tapno ma-enjoy yung ti interest ti kwartayo. Oh, iha. No need. Mamaminsan ti enjoyment. Kan kayat ko ama-rich ti gatad nga imbaga ni Antonia, my friend. Dakkel sama tunay timbaga na agatad, mami. Dakkel a milyon dayjay. Sana balen? Karigatak. Tapno siyak ti makaala iti balato ti kumpanya. Mami. Di ka di madanagan. At dabingay mo iti dayjay.
Uray ko kwamton ti may sa a brand new car, iha. Kanon to pay ngay, mami? Ay sus, mabiitan, iha. Basta makitinulong ka kanyak. Ag tinulong ta itiray toy. Saan la ati bukod mo apagsayaatan ti pampanunutem, Angelique. Ito yung tipagurayan ta iti taksi apagluganan tang agang with Monray. Sige, Anaya. Taksi! Pasig nga dakar gadag iti taksi ita. Kung nga raw. Panag-aawit nga minan ti kasting oras. Monray, Anaya, Ha? Ha? Ni, nanapan yan. Nagkapuan yun, Nana. ay kwa, adala na pan ko ginatang diti plaza. Agawid kayon? Una na. Ngam pasig anapon no dagiti taksi. Sige, tatulungan kayon nga agpara iti taksa pagluganan niyo. Dito'y kayo laeng Ijayak ba nga kalsada nga agparawan? Ala, saanan nana? Di kayo nagtaktakpay. Ay na, sa anak mo't nga agdabdaras nga gawid. Sige, bumala si wak iti kalsada. Nakasingsing pat na talaga ninanapan niya nga niya. Wan nga rod. Ngam saan mat nga minan asab sa bali ni nana pa niyang kadatayo Monray. Naasidag kadatayo kadatatan. Kung nga rod, sandan nga katrabahawan kinitata Malyong. Ngam at dalat ta tumultulong kada tayo. Wan nga rod. Kan, mababainak kan kwa na. Ngamin, nakautang iti kwarta gapo kanyak. Iso day tatimay sa pampanunutek. Masapol ang makabayad akan kwa na. Monray, di na kayat apabayadan day chay. Nasa updatean kan kwa na idi. Ngam di na kayat apabayadan. Kung nga rod, kastamot lang timbaga na kanyak. Ngam kaasimot awanan ti trabaho na. Pangalaan na nga iti pagbayad na iti dayjay. Diyak nga rod maawatan ni nana pa niyang nodadungan. Uno, amangan numabain laang. Mabali na kasta. Makapaladingit laang anaya. Ngamin, imbis ani mamati mga ramid iti aramidan na kanya. Saan mat? Agladingit ka manan. Diyak kayat di kasta. Ha? Ni, agpay-payapay ni nana pa niyang itibangir a kalsada. Mapantan itayam na. Addan na para na atak si apagluganan tamon ray. Umay kan. Come on, Ariela, my friend. Subrag ka dito'y nano mo abalay ko. Wow! It's so beautiful. Oh, nakapimpintas to'y balay mo. Katas ng investment na ito'y abalay, Ariela. Come on, subrag ka. Oh, thank you. Take a seat, Ariela. Oh, thank you. Oh, wow. I like it. Your house, amiga Antonia. Ado nga ro dagiti umapapal iti mansion ko. Naidumduma nga min. Uwan nga rod. Pasig asarming tididing to'y balay mo. Sana nanaskan at tumanaw ka iti tawa. Tapno makitam taglawlaw ti balay mo. Kasta ti kayat ko, amiga Ariela. Ti makita dagiti tattao ti araramidak diti unag ti balay ko. Ti panagsikawil ko, akas la donya. Wow! I like it talaga, Antonia. Kaya't ko ti maadaan ni ti kastoy abalay. Madaan kanto? No, lalaingam ti ag-invest iti kumpanyak. Ariela, my friend. Ha? No kasta? Kastoy abalay ti ited ti kumpanyam, amiga? Wan, Ariela. Mabitlaan, ta ipakitak kan kadagiti ladawan ti balay kan lugan nga ipabalato ti kumpanya. Mabitlaan, amiga Ariela. Kwarta ko na, Ariel. Wen, Rocco. Kasapulak unay. Pangaramatan manan iti kwarta. Basta. Kasapulak unay.
Milyon ti kasapulak. Inroar mo amin na nakwarta mi de Bangko Ariela. Winaldas mo ka di amin dayjay. Saan, Rocco? Nakadulin. Kastoy na nga minday jay. Sweetie pie. No siyak ti kadakkelan ti may invest iti kumpanya ti Amigak. Siyak ti makagunod iti itanda at talo a house and lots. Talo a brand new cars. Kan talo a milyon a pesos. Anya? Agbalor iti 50 milyon ti may sa abalay. Talo dagi jay a house and lots, Rocco. Pangalampay nga iti... Kalukuan dayta Ariela. Mamatpati kan tumat nga may nitiga Anya kamatan, Rocco. Di mo pa'y amo ti makitinulong kanyak nga asawam. Imbes a suportaran nak, saan? Takas tamot ti ibagbagam. Mangtad ka iti kwarta, Rocco. Pangnayon ko laeng iti kapital ko. Saan ka kaslasig siguro agdawat-dawat iti kwarta kanya, Ariela? Laglagi pam nga inalam amin na kwarta. No addaman kwarta ita, sariling sikap ko dayjay. Isu nga rod nga ikanak iti kwarta. Uray isaldak dagiti sanikwakan ka, no kasta ti kayat mo. Sigurado, Ariela? Wan, mark my word, Rocco. No sana ka makabayad kan ka. Kukwam ton dagiti daddo maasanikwa nga impatawid ni Luisito kanyak. Sige, magtudak iti kwarta, Ariela. Basta nun nga ti kari. Masapol atong palang. Alam mo, Baliko, may napapansin ako. Anya dayta, Cleopatra. Napansin ko lang. Lapit ng lapit si Nana Lovely sa iyo. Ha? Ikaw naman. Saan ka nga agim imong, Cleopatra? Ha? Tauray manupay a babae. Ti umasidag kanya. Sikan tulata. Tinakaiturungan. Dagiti nagpupungay a mata. Ay, hindi. Hindi ako nagsiselos, oy. Ha? Sikakit di mo pa'y laklunan di agpayso ang marikrik na. Amaw, makarik na ka mag-iti-imaw. Ay, hindi nga, Rod, Baliko. Ha? Kayat ko kit di atikas dyan? Ha? Ni Nana Lovely ang bagay sa iyo. Hindi ako. Ay, saan? Data, di agbagay. Ay, hindi tayo bagay, Baliko. Si Nana Lovely ang bagay sa iyo. Saan nga raw? Pagan ano ko manadya alabli. Hindi ko satan. Ikaw lang ang tipo kong babae sa buong mundo, Cleopatra. Ikaw lamang ang aking ibigin. Magpakailanman. Ay, no. Ay, nako! Wag ako! Na. Doon ka kay Nana Lovely. Siya ang kantahan mo. Cleopatra, dinakpagpungtutan. Ha? Imbaga lang arunin na si kalaang ti babae nga ayat. Ngam, apay nga itoronak iti sabay. Ay? Ikaw lamang, Cleopatra. Kabalan mo't gaya man ni Samuel tinakatugaw ngagmaymay sa iti wheelchair na. Wen ka bagis. Ngam saan na mabalin a panawan iti mabayag. Ay, masapul mo't ngamin a maipainit. Iso nga inruar ko pa'y laan. Asit gaktumot lan no madamdama. Tama nga no da kasapulan na. Talaga adakal tinagbaliwan ni Samuel niya. Idi nakaidalang iti kama na. Sana pulo sa makabangon. Ang amita, nakatugawan iti wheelchair na. Wen ka bagis. Kaasit ti Diyos.
Ininutan ti panagimbag na. Kanuray ti panagsauna. At damat basitan maawatan nga ibalbalikas na. Kabagis, anya ka diya talaga ti plano nga ramidan. Apay atultulungam day ta Samuel, ket saan mo matakab-kabag yan? Basta pakaragsakak ti tumulong iti pada ka tao, kabagis. Day talaan. Okay! Bye, Panyang! Hay, yakmat maawatan daya, Panyang. Apay akasla idaldal na kaya kinibalikaw. Makisiningadak ka no kinibalikaw. Alaag ka no ti cellphone number na. Kan pakita ka no itinasayaan. Tapno maya sidag tirik na kanya. Ay sus. Unahin ay. Sabay adamot suplado daya balikaw. Kasanungay ang makasiningid ka. Kat suplado may. Asit gak man kit di iti ayam na ngagkap-kap. Ay balikaw. Ay di ka man asidag kanyak. Si kabakit. Ala nibot na ito. Awan madingar aramida. Pagimunan na kantumanay ni Cleopatra. Apay ko mga gimang kat saan na ka anubya. Ay, nubunak to Nuaklunan na. Malala, di ka madanagan. Takas itinako-nakaw. Saan ka atay? Na. Kaya't ko lati makigayom kan ka. No kaya't tulungan ka. Ilakad ka kan ko na. Ha? Agpaisaw? Lablay? Wan, basta bisprintan Mabalahin. Ay, katwa na. Sige man nga raw. Nabayagan nga gar-aramak ka ni Cleopatra. Tinakmatlaklo na nan. Sigay, ado ti amok at ang gayuma. Na. Gayuma? Anya agayuma? Basta, ado ti isurok na ramida ang balikaw. Na. Basta, Princeton Ay, wan. Day talaga yan. Princeton na raw. Lablay. Malabasan tati kumpanya ni Amiga Antonia, Angeli Iha. Wan nga rod, mami. Nagado ti tao itiruar ti kumpanya. Wen nga rod, nagatindog ti pila. Ang mabit man laeng, isardang mo ti kotse, Iha. Oh, apay, mami? Basta isardang mo. Sige. Oh. Ne. Iha. Nakasaramat ti pilpilaan dagiti tao. Ha? Ne. Wan nga agpaiso. Apay ngay. Nakasara. Ngam adumat latta tinakapila iti ruwar. Apay ngay, Iha. Apay nga ta? Uno. Saan pa yan naglukat, mami? Mabit laeng. Awagak man ti amigak. Talaga mo ta? Close kayon ka ni Tita Antonia? Siyempre. Amigak day dayan. Baknang ko naman. Dagiti lang baknang atat tao ti gagayam ko. Iha. Apay anaka-close pa laang ti kumpanyam, amiga. Naladaw dala naglukat kita, amiga Ariela. Kasta ka di. Ang anyat orasan. Adon dagiti nakapila itiruar, amiga Antonia. Amiga. But don't worry, maglukat kami. Adala na batag na inasikaso mi. Iso anala daw, di pa naglukat mi. Okay nga, Rod. Makapadanag kayo, mat amiga. Kunaklakit din yan tinapasamag. Si Kakit Timat, awan ti rumba nga pagdanagan nyo, amiga. At po nyo siguro ang nagsara kami. Saan to mapasamag na ita? Ang sara kami man ng rabi ilan, amiga. Okay nga, Rod.
O sige, bye! Agyaman nala daw dalagayam anang lukat. Relax, Mami. Unay katadanag yun aya. Ta sino matisaan nga agdanag, iha. Kat milyones ti kwartak iti dayjay a kumpanya. Mami, awan ti rombang apagdanagan nyo. Gayam yun takin ko iti kumpanya. Numalugi man, awan ti pagdanagan nyo. Ta sigurado ang maisubli ti kwartayo. Sa bagay matkiti. Gayam yun ni Tita Antonia. Gayam ko man ti anak na. Mabait naman siguro amang loko kada kayo, Mami. Wen, amok matkiti dayta. Agam jak maliklikan ti agdanag. Awanan ti kwartak iti bangko. Inyinvest ko aminan iti dayjay a kumpanya. Sana bale, ta dumakkel to ti kwartang, Mami. Wen, iha. Namnamaak matkit di dayta. No sinarrak yu ti kastoy, liklikan yu ti panunod iti negatibo. Tapno saan kayo nga agdandanat. Anaya, asino nga tangagpaiso din ang bayad iti kinantay di restaurant? Jak matngarod ang momon re. Awan mo ti makamam mo kadata idjay. Ay, malagip ko lakit ngarod tinapalabas mon re. Ha? Anya na palabas? Tinapalabas akasangay mo. Jay limad anang sorpresa kan ka. Ha? Ayun anya. Aging ka ita. Di tay payla na amon no asino at talaga day jay. Asino nga tangagpaiso dayjay? Saan nga tamay may salaang atao ti mang sorpresa kan ka, Monre? Ha? No may sa tao. Asino ay? Ay, day tangarod ti sa ludsud, Monre. Jak mo. Awan apulos ti pamalpalat-patak iti kinasya sino day jay atao. Dahil ka ti jak kayat, awan man ti babao ng diti mansyon. No sa dilo na ditan ti pangibabaw ng kaninana labang. Inawaga ko, Nangel. Agsublin dito'y mansyon. Demon pagbayagan. Pasensya ka, Nangel. Masakit nga minti ulitag ko. Katawa ti mga sikaso kon kuwan. Napatpatag kat dayjay nga ulitag mo ngamda kami kan ni Mami. Ah, Apay, si kaya ti mang susweldo kan kuana. Tako namlan asino ka mang ibabaon kaninana labang. well, siya, Angel. Ha? Adaya may tultulong ti inam kanyak ita. Ha? Jak bibiyangan ti kwarta ni Mamim Angel. Laglagi pamdayta. Mang Rocco? Sa balin ta ayan ta atensyon ti inam. Managing bubukod pa yan. Tatila ang pagsayaatan na ti pampanunutan. Tapno'y bagakin ka, Angeli. At dautang ti inam kanyak. Anya? Ni Mami, makautang kan ka? Ha? Imposible dayta. Di ka mamati? Pues, agdamag ka kankwana. Tapno mapnag ka. Lukas ta? Pudno timbaga ni Mang Rocco kanyak, Mami? Wen, iha. Kasano napasamak dayta? Nangalaan na iti kwarta na. Adda bukod na a negosyo, Angeli. Anya negosyo? Diyan mo, di namat kayat nga ibaga. Ay, huwan Ngam sigurado a kwartayo matlati pinagpuunan na iti dayjay. Ala, bye-bye antan. Di tan panunutan dayta. Nagado pagbuludan nyo iti kwarta, isupay? Isumot lalim mastugmanin Kan kasano no saan nyo mabayadan ti inutang nyo kan kuana a kwarta? Kukwanan ti sanikwayo? Di ka madanagan, iha. Tasaan to ang mapasamak dayta. Ha? Tano maalak to ti kwartak. Iso ti unaek abayadan. Agsubli ako ni Jay Syudad Balikaw. Itay ka pa'y apakada. Ngam di ka madla pumanaw, labli.
Itad mo nga minan at cellphone number mo, balik ka. Masapol pa ilang. Ay, Una, tanog pa syudad kan tao. Teksan no awagan naktaw, tagkita ta. ha? No ka sa pulam titulong ka, awagan naklaang. Ha? Alan tay number mo. Saan atilay titiks mo ah? Wan, ay una yun. Di ka di madanagan. Kan di nakawawagan. Tama nga nuagi mo, di Cleopatra. Wan, ay apaw, danag mo na yan. Sige, sige. Isurat mo nga ruday. Kumusta ngay ti ipapan mo itayanday ti abali ko, lable? Mayat ma, iso na laang at nagadayo ijay. Sulsuli na. Asino ka di tinangibaon kan ka ijay? Ni matsaro ka. Saan ani Madam Ariela? Saan? Danda ni Dinak pa'y nga ron palubusan ni Madam Ariela. Ngam impilit ni Sir Rukaw. Anya tinaramid mo ijay? Napanak naglutaw, naglabakan ng dalaw. Ha? Nagsakit ngamin ni Balikaw. Kat awan ti mga sikaso kan kuana. Anya ka di tararamidan da bali ko ijay? Yak amua, aggargar din dan sama. Anyat mula dangay. Ay yak amua, tadidak met parwaran ijay balay ta. Anya? Nagpatingga akla ang itarubayan. Ida kayat nga agsursurak. Ngam adumot tinakitak anagango abulbulong ijay. Nakaduling iti kusina kan sarusarda. Anya abulbulong dagi jay? Yak amua, basta nagango. Saan mo't atabaho dagi jay? Anya? Kun, adda chicks akadwa ni baliko ijay. Pasaray agpailino ka. Ilaklako dan sa nagigi abulbulong. Kaiso ti bumbunag ti babae anak kakabalyaw. Anya? Kun kasla saan magta ni Madam Ariel at tibos ijay. Kasla ni Sir Ruko mag. Kasta nga may timbaga ni balikaw. Kasta gayam. Kun adaw ti kasarsarita di babae iti silpon na. Minuto nga aguna iti silpon na. Anya? Un panyang. Kun, ay, un gayam. Inalak ti silpon number ni balikaw. Takas tamat ti bilin mo. Adaw. Agyaman naklable. Sige, isave ko ti cellphone number ni Baliko. Rayta, nakalaba akon. Agisal lapay akon. Manay, anyang araramidam. Agisal sa lapay. Naglaba ka? Wan, inalak amin na namurang mo, anaya. Allah, apa naglaba ka? Trabaho day tamon rin. Amok mo ti aglaba? Saan mo't anarigat ti aglaba? Sika talaga. Mabalin ka di asan at tila pakibibiyang at trabaho dito'y balay mon rin. Ha? Diyak kaya't apakibiyangam dagiti trabaho. Okay? Pasensya ka na, Naya. Kaya't ko lang amin ti makatulong kan ka. Sinapak ti nagriing, tapno makalabaak. Tay supay nga ramidam. Basta, diyak kaya't aparigatam ti bagim nga agtrabaho dito'y balay mon rin. Mamin anong mat ngay bagak takan ka. Ha? Ala, pumanaw kan dita. Siyak dita. Sakon? Siyakon ko nakmat. Anya ka kadi. Sige nga, Rod. Apay ngay. Kasla kaungat nakmat ni Anaya. Pakabasulak ka di ti tumulong kan kuana. Kaya't ko lang mo ti makatulong kan kuana. Apay ngay kasla di na kaya't atulungak. Sa dino ti papananta, mami? Kuyogan na, taintaag payout, iha. Ha? Ni, itaman pa nga irwaryo ti interest ti kwartayo. Wen, tawanan gastusan tayo dito yung mansyon. Sana kaya't ni Rocco ti agastos. Siyak ti patudunan na amang irwar iti kwarta. Anya? Nakangagak pa ikit di iti agkakasakit asarita kan kuwana. Ang palabsaklatan. Ay, di yung pa lang aming papanawan. Anjali, iha. Please, don't say bad words again. Just keep silence, iha.
Amangan numaum-umamatan kan ka ni Anaya, Barok. Ha? Paliwam ana imbag tinubyam. Ta mga saan na makaanos. Iso akas lakaungat na kan ako nam. Saan matkid nga asin? Atap ko laang. Takas lang na suron kanyak. Gapo iti tutulong ko kuana, nanapanyang. Concern laan kan ka, Barok. Ha? Di na siguro kayat ngagbanog ka. Iso di na kayat ngagtrabaho ka. Mabainak nga rod. Nawanter aramidak iji balayda, nana. Nang runak at makipagnanaudak lang iji balayda. Ay, lumabain kan nga agnaid ijay. Nawaya, ti abong-abong ko, Monre. Mabalin mo ti agnaid ijay balay no kayat mo. Ha? Uray agnaid kay tagnanayon ijay. Awan ti problema kanyak. Kasladyak mo teng kayat ti maisina kini Anaya, nanapanyang. Kunamat amabain kan nga agnaid ijay. Kababain kan ka, nana. Saan tamit nga kabagyan? Saan mo matakab kabagyan damalyong kan Anaya Saan ka de? Ha? Barok, nasaysaya at matlaeng no mailasin ti pagnaedam. Tadi mo laam mo ti maibaga dagiti tao. Uray ko man no saan kayo nga agayan ayat kan ni Anaya. Saan ka abay-bayan kat, Barok? Natalgad ka ije abong-abong ko. Panunutak pa yan na imbagday ta. Kun amangan no saan nakapalubusan ni Tata Malyong. Ay palubusan na kaday, Jay. Basta siyak ti makisarita kan kuana. Ni Anaya, amangan no di nakpalubusan. Kasaritam ana imbag Tulungan ka makisarita kadakwada, Monray. Alan, Barok. Padasak man ti adda anak na. Ha? Si kangaminan ti imbilang kong anak ko, Monray. Mabalin ka de? Ay, mabalin nana. Isu na lang tadyak pa'y madesisyonan da ita. Damagak pa'y ada Tata Malyong, no palubusan dak makipagnaadkan ka, wano saan, nanapan yan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta amangan no may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sorry, iti kasya pa nagsaokan ka, Monray, ha? Sapay ko mata maawatan na. Para matlaan kan ka ti pampanunuta. Diyak kaya't nga abuswam ti bagim nga trabaho. Anaya. Saan na ka di akagura, Monray? Ay, saan Maawatan ka, Anaya. Agyaman na kasta. Basta dahito iti isiksak mo iti panunot mo, ha? Amin nga ibagbagakan ka. Kat para iti pagsaya atam dagita. Wen, Anaya. Maawatan ka. Sigurado ka, ha? Saan nakakagura? Saan? Kat, timat may papan iti ibagbaga ni nanapanyangkan ka. Sikat ti mangaddan iti dayta. Ta sikat ti masaknan iti dayta. No anya ti pangaddan mo, isungarot ti masurot. No kayat mo ti sumurot kininanapanyang, okay lang ang kanya. Ngam no kayat mo ti agtalinaad dito'y balay, okay lang na kanya. Saan ka kayat apanawan, Anaya? Monray. Agtalinaudak dito'y balayo, Anaya. Wow. Uray palubusan mi ni Monre sumurot ken ka, panyang. No di namat kayat, ay awan ti mabalin mi ay nawaw. Malyong, por delikadesa. May mayat no agsina da Monre kan Anaya iti pagnaedan. Ay nawaw. Nang runa kat babae jay anak mo. Ay nawaw. Awan mo't dakis nga aramiden da. Natanang ni Monre, panyang. Padak anatanang dayjay. Ay nawaw. Amok adakkel ti panagraem na iti anak ko.
Iso ana talikak lata nga oray duwada lang ang kuykuyog no kwa. Ay nawaw. Ay, di nga ron sa ti tao, tiliklikan tayo malyong. Amuda nga agayan ayat da anayakan Monray. Amangan loan niya ti panunutan da. Ay nawaw. Iso ano siya ti masurot. Nasaysayaan. Ngagsina da pay laang iti pagnagdan. Ah, daytoy akat suwestyon ko laang malyong. Panangisakit laang. Panyang. Iso atulungan da ka mga lukoy ka ni Monray. Di kay madanagan. Jak baybayan ni Monray. Anyat makunam iti daytoy, anak ko ay nawaw. Da kayo man tatang. Tano siya klamay sa. Adamot punto ni nanapan niyang iti na ibagana. Ngam ni Monray ti ayan ti problema. Ay, huwan nga raw, day nawaw. No mabalin, di na kaya't ti pumanaw dito yung balay. Narigat mat no pilitan tayo. Taamangan ni ibagana apapapanawan tayo. Huwan nga raw da, ay nawaw. Mas daawak lang ang tatang. Takas laang pilit ni nanapan niyang amang yawid kini Monray. Ha? Ay nawaw. Saan namat akap-kapin ano? Ngam apayakas la nakapatpatagla unay ni Monray kan kuana. Kuna namat nga yung bilang na kano napudpud no nga anak na ni Monray, anak ko. Inawaw. Awan ngamin anak na, iso amaawata. Una, ngam iso ti makakaadda nga agdisdesisyon para kini Monray. Ay nawaw. Kasi ngamin na talaga ni Nana Mapangya ang anak ko. Managtulong. Padatala na ko rapay, nga managtulong day jay. Oh, kita amti kabsat ni Madam Ariela ni Sir Samuel, kat tinulungan na pay. Kahit saan namat akap-kapin ano day jay, oh. Sa bagay matkat di ah. Ay, talaga lang nga ang managtulong ni nanapan niyang tatang. Monray, kaya't mo ayat isumurot kini Nana Mapanyang. Uray saanan, Tata Malyong. Padasim mo't atag na iti balay ni Nana Mapanyang barok. Tapno mabaliwan mo taglawlaw mo ay nawaw. Tata? Ay, kaya't mo takaduin ka? Kaya't dak ako yugay, Tata Malyong? Iwan na ha. Kayat ko abarok. Mapantay di balay ni Panyang ay nawaw. Agnaid ta iti oray sumagmamanulaing nga aldaw ijay. No kayat tyo, da kayo langan ti mapanijay. Tata, tasyak ti agbati. Anya ay nawaw. Kayat mo, Tata? Ay nawaw. Sika nga ron ti bagbagan ni Panyang ngagnaid iti balay na. Ita, siya ti paon maw ay nawaw. Tamadlaw mo't asika ti magagaran ang mapanijay. Ay nawaw. Tamadlaw ko kan ka, Tata Malyong. Ay nawaw. Anya nga ita baro ka matmadlaw mo ay nawaw. Crush mo ka din ni Nana Panyang? Ay, Monray ay nawaw. Dilay pagbagamay. Intong tagdamakangagin ka na. Kanayon ko nga minamasiputan, Tata Malyong. Adda ni Nana Panyang. Kita makanayon ti rupa na. Kung masiputak pa'y akinid dayam idi. Ngam saan nakaanak kita. Oy. Ay nawaw. Sika, Monray. Paliiwan na gayam itilimod. Maliplipatak lang nga damagan kan ka. Ngam, pudno ka di akras mo? Ha? Ay nawaw. Di ka malmat. Tila damdamagamat. Ay nawaw. Tila nagturturunganan ti saritahan ta. Angel, sa di naman tinapanan ni Mami. Rimwar, Kanayon manan nga awan dito balay. apay ay alapdam iti kayat ng aramidan. Manipod dimtang ka iti biyag ni Mami. Limitadon ti garaw na gapukan ka. Pakibiyangan mo't aming aramidan nan. Ultimo ti irurwar na, pakibiyangan. Natural. Asawak ti Inam Angeli. Dakkel ti karba nga kamakibiyangkan ko na. Diyak mo ti sasawang. Nagabasit lang ang tinabatbati ang pasensya para kang ka, Angeli. Basit lang.
di kana ka. Hello, kana ka. Ulitag, nakadidita ni Cleopatra. Ay, ada kana ka. Awawagan kami di cellphone ng jakmat makunta. Anyat ibagam kinkwana ya, kana ka. Importante. Ala, itadmukan ko na ta cellphone mo, takasarita. Ay, nakaturog kana ka. Ringam Anyat ibagam aya. napatag nga rod, ulitag. Ay, ibagamon kana ka. Saktong timang ibaga, inton makariay. Ringam biitan, ulitag. Ay, agungay kana ka. Ungtan naktumanag. Saan? Basta ibaga masyak. Ay, suray kana ka. Ungtan nak. O sige nga rod, paliwag tulangan ti umawag ng madamdama. Bye! Bye, kana ka. Ay, makapaatan pa talaga. Apay ngay, adi na ibaga kanya. Nga nga tati ibaga na ni Cleopatra. Oh. Ay. Mapansamit din ti atap ka. Kursunadan samit ni Roko ni Cleopatra. Oh. Di nakpadpadasin day jay akana ka. Tauray ka na ka. No traidurin na. Ay, jak atrasan. Nang runa no may papankaniyaya. Ay. Di nakpadpadasin day jay arukaw. Sapay lang kuma. Tapalso, ti atap ka. Living forever, God's plan. Ay, ayos! Side bay mo rin. Ay, nawaw. Nay, adda kayo matgayam di tamalikuda. Tatamalyong. Itayak pa'y dito'y agdengdengag at itikantam mo rin. Ay, nawaw. Ha? Ala. Ituloy mo tagkanta. Ala, kababain. Agtal na kamamat mo rin. Kababain nga bagbagamat dita. Ay, nawaw. Kaslasan ka, sigod nga entertainer, jay pare. Manipod na operaat. Kasla mabainak mo agkanta iti kaaduan ti tao. Kaslawan mo ti turod ko. Ay, nawaw. Agtal na ka man mo rin. May kawa ka lain, tanabayag adi ka nagpapuya. Angam no may ruwam kanto manan akat mayatin. Ay, nawaw. Tata. Ay, nawaw. Ay, nabarok. Mayat manan ti busis mo makakanta ka manan Ay, nawaw. Ay, na. Makapailiw ti busis mo munray. Ay, may saman pa yakanta baraw. Request tinatangan. Ay, nawaw. Mabainak, tata? Alan kanta man tayo paborito ka kanta. Daytay nga'y kanta nga. And I love you so. Sikan ati mangkanta, tatamalyong. No adda request tinatangan. Adda mat request ti baro, akas kanyak. Kantaom day ta. Ay, nawaw. Siyak man ti ipasubo mo. Sige. Gitara na nga rod baraw. Aham. Sige, tatamalyong. Hahap. And I love you so. Ay, nawaw. The people ask me how I live till now. I tell them I don't know. And yes, I know how lonely life can be. The shadows follow me, and the night won't set me free. Ay, nawaw, gusto na mo rin. Hello, amiga. Sa dinutayan mo? Okay. Kaya't ko lang ibagakan ka. Amangan nga no saan kang updated. Agi pa nga to kami manan iti interest itabulan.
Wen, para kada kayo ti aramidak. Para iti pagragsakan nyo. Okay, sige nga Rod. Bye, amiga Ariela. Pakaragsaka. Anaam-amok dayjay nga Ariela. Napintas lat na dayto a resort. Kat nugas ka sa no, kukwak ton dayto Ken, saan lang nga dayto a resort? Ado pa iti sa ni Kuan ni Ariela. Mabukudak ton dagi jay nugas ka sa no. Ni Ariela ti umawawag. Sigurado a kwarta man ti masapul na. Nagkid daw iti kwarta, ikakadagos. Hello, Ariela! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Inikan man na ni Mang Rocco ni Mami iti kwarta. Apay akas jay. Kasano anaadaan iti ado a kwarta ni Mang Rocco? Iso idi ti kanayon adumawat ka ni Mami. Ngam nabaliktad matan ti sitwasyon. Ma'am Angelay, ang tuyong ti hot milk mo. Oh, awato mo. Sige, idisum di talamiseta. Amom anapudot, yawat mo dagos kanya. Ha? Ay, sorry ma'am. Ay, wingaya man niya. Ay, ma'am. Sweldo ko maidi na minsan nga aldaw. Ngamjak mo't lang maurayan na mayawat ti sweldo kanya. Sino tinangalakan ka dito'y mansyon, nanalabang? Ni Madam Ariela, ma'am. Oh, di iso ti pangibagam iti sweldo. Kanayon mo't ngawan dito'y mansyon ni Madam. Ni Mang Rocco, ti asigam. Nakaturog pa'y mo't, ma'am. O, di uraya mama kariing. Ala, panawan nak dito'y. Ingkay tuloy tar aramidam. Ayun, ma'am Angelay. Ay, nawaw. Talaga kas jay mansyon, Luzon, Visayas, Mindanao. Nukal daw ang tiswil daw, kas kalabula habag pipinasaan dahay. Nawaw. Un nga, un malyaw. No ibagakin ni Ma'am Angelay, baunan nakin ni Madam Ariela. No mapanakin ni Madam Ariela, ibaun nak amapan kin ni Sir Rukaw. No mapanakin ni Sir Rukaw, baunan nakmat iti ayan ni Madam Ariela. Ay, nawaw. Kas jay da talaga. Irwan mo, ti bagim iti kas jay nga ugali dahay. Nawaw. Unay mutang. Day talaang matiliw-liwa tayo ababaunan. Ti kaaldawan ti sweldo tayo. Ang madilay pa'y, kat nagbasit lang arundang. Ay, nawaw. Sumapol ka nga minan na iti sa bali pagtrabaho, Isan na mabalin malyaw. Yak kaya't apaayan ni Panyang. Adda ngamin utang ko ana imbag anakam iti gayim kaw. Iso ayak mabalin na pagkadkidan iti kidawon na kanya. Apay, anyat utang mo ana imbag anakam kinipanyang, Luzon, Visayas, Mindanao. Nanya kamutang. Lus bininda ko ng kadilatan. Ay, nawaw. Kaya't kumot nga ron na complete one tinagan mo. Los biminda. Ay, nawaw. Labli ko nam latta day. Wano saan? Lamno iso. Ay, nawaw. Sako nam kanyak malyaw. Ay, manjak. Ang mga nibagada nga agjowa tay. Nawaw. Anya ko ma. Awan mo't dakos na. Tagpada tamot a single. Na. I am single. But not available. Already. Lovely. Ay, nawaw. Sige, mapana ko. Indagas ko lang din, ginatang ko asyo ka. Sige, mapana ko. Los biminda! Ay, nawaw. Namatin sa itim baga. Nakadkalaw anak selos. Ay, nagrigat-lakat tinayanak agwapon ay ha. Ado ti agkursonada. Naibing kin lablay, agkursonada da kanya. Ay, nawaw. May sapay ni Panyang. Iyaga mo, ngayon kasla limod akras nak dejay. Ay, nawaw.
Mahirap talaga ang maging pogi. Ay, nawawa! Kasta, manayunan man ti daga aso kayag kanakan. Kapilitan ulit eh. Ay, nakadayo mo tinda dyan. Iyay pa'y bangir abantay. Asidaglaang ulit eh. Nayunan ta di plantasyon tayo ti green tea. Tayo madon ti customer. Anya launay ayat ti pangayatan da di ta agrinti kanakan. Anti-cancer ngamin ulit eh. Apay no mga alak mo ti sabali amang suhay. Ni Malyaw, no isaw. Ulit eh. Awanan ni Malyong iti mansyon. Ay, pimanawag. Wen, awanan ti sakit ti ulok iti mansyon. Isumit lagaya makabarbaro man rin ti babaw ninyo ah. Mga alakan iti sabali amang suhay. Jak sa kabailan. Si kalatan ulit agbalik ko. Nadoblyak ti sweldo. Ha? Sa bali pa ita allowance mo nga itad ko iti linawas. Impesa sa bali ti Mayranot, si kalaengan ulit ay. Sa bagay mo't kidi ah. Sige. Sumuro taklatan. Iti anyaman na kayat mau. Kanakaan. Okay, Sir Rokaw. Napanan ni Sir Rokaw. Itaman pa yan ni Sir Rocco ti pimasyar di tao. Ni Madam Ariela ti sigod nga umay di tao. Apay akas ti tinakuna ni Sir Rokaw. Isuntok anong ti mangimaton iti daytoy adaga. Saanen ani Madam Ariela. Na, apay nga tangay. At nga ta saan da nagkinaawatan. Nagapad nga ta. At nagsinadan? Makapati ikaw, Mad. Ang urayak mat ti umay ni Madam Ariela. Ket amwal no anya mat ti ibaga na kanya. Adaman damagat kan kamon, Ray Barok. Anya day ta, nanapan niya. Kaguram ka din ni uncle mo, Samuel? Ha? Saan mat? Uray na uyong idikanyak ni Uncle Samuel. Saan ko akagura? Nasayaat nga ron no kasta, Barok. Ang maapay, saan ka mailiw ka ni uncle mo? Ha? Amom, itinaudi apan nakakita na kan ka. Nadlaw ko palalo tiragsak na. Iso ano saan mo akagura? Sarong karam nga roon ni uncle mo. Ay, katuwan nanapan niya. Sige, sarong karak tumanan ni uncle ko. Ay, makabalikas kayo mo't gaya man, uncle. Saan pa'y unay ang maawatan ti ibagbaga na, Barok? Bigyan mo ano? Ha? Ano niya kano, nana? Di ka kanon pumanaw. Ha? Dito'y kakanon nga agnaed. Ha? Pagbigyan mo ni uncle mo, Barok. Bantayang pailaan. Uray sumagmamano lang nga aldaw. Agkid-kid daw iti pamakawan kan ka, Barok. Ha? Ala, di kagsangit Uncle Samuel. Sige, sana kaya pumanaw, Uncle. Dituyak pa'y laang. Kadwaan ka, Uncle.
Anaya! Ay, nawaw. Ha? Ni, ada ka di ibagayo, tatang. Di mon samat na puutan tiya si dagkukin ka, anaya, anak ka, ay nawaw. Madlaw anaunag ti pampanunutan. Kaili mo ka din ni Monre, ay nawaw. Ha? Kwa. Lunak, tatang. Maikawa ak iti kaawan ni Monre dito'y balay. Imawag ni Panyang Itay, ay nawaw. Saan ka nawapalubusan ni Uncle na Samuel? Nasayahat mo't tapno makapaginiliw da iti ulitag na, tatang. Uwan mo't kiti Nga madlaw mo't analiday ka, ay nawaw. Agam, mawatan ka mo't kiti anak ko. Kagangay na, takayan ayat mo kat nga raw, ay nawaw. Tatang. Mawatak tirik nam, takastaak mo't no dagduma. Ay nawaw. Sumagmamano lang aldawin no lawas ajak makita di ay ayatek. May ikawa akaw na ay nawaw. Ha? Sino nga'y ayatin niyo, tatang? Ha? Ay, kwa! Jay! Ay, nawaw. Ay, hindi. Ay, di kaya kwa sawan. Hindi, si bibiyag pa'y day din na nang mau. Ay, nawaw. Ay, nawaw. Iso, maawatak tirik nam anak ko. Ay, nawaw. Agam, sana balay. Tagsublin tumutlaing ni Monre dito'y balay. Iliwan na labiit na uncle na. Kunak no makadiskitarak iti kwarta dito resort. Namatawan mo't. Binilin nakit din ni Mami ti mangimat-maton dito. Agasam dayta. Anak-nak nga maawan apulos ti karbangak ang makibiyang iti kita to'y resort. Ay, makapasuron at talaga ti kastoy. Suron ko. Awan serbi na awagan dak iti mam dito'y. Tawan mo ti karbangak iti kwarta ni Mami. Ay, makapasuron at talaga. Kasaritak to ni Mami. Tano man nugot. Siya ti mangimaton iti daytoy a resort. Cleopatra! Cleopatra! Gising na! Tanghali na! Oy, Cleopatra! Agreingkan ko na! Tita, kaslamanti ka matulog na ito ang babae. Oy, Cleopatra! Aldawan! Nagkapgapam ngamin idirabi ay napan ka na ginawa niya. Agak-arak dito silig mo. Ay, no asawa ka lang ko ma. Tinumpa-tumpakan nga oray nakaturog ka. Nay ba? Ay, kaano nga tanga, paling nga asawak na ito ang babae. Kaano nga tanga, klunin na. Papaharam samot yan dito sa balay. Apaya kanayon na rumwar. Kanayon na marabya na sumangpay. Miragad kung saan. Ito saan na makapanaw dito balay. Tan, ang mga nugurain na. Ang mga nubastidin na. Ay, narigatan. Ano saklatan? Hoy, Cleopatra! Gumising ka na, kunak! Hoy! Cleopatra! Hoy! Cleopatra! Malayo ka di daytoy, nanapanyang? Ay kwa, balay tigayam ko. Makipagnanaad kami laeng. Kasta ka day? Agawid ako man. Yung sanak mo't apalubusan ni Uncle ko Samuel. Ha? Adun tilangan ko iti trabaho. Amangan mo ikatunda ko. Di ka madanagan. Kasaritak to ni Tata Madominador. Saan da ka nga ikatan ijay? Ay,
Agyaman ak nana. Jak kaya ti mapukawan iti trabaho. Tawanan ti pagsweldo ah. Di ka madanagan. Saan ka mapukawan iti trabaho? Nasingpet ti amom. Maawatan na ka. Aywan. Asino ka diya talaga ti amo iti pagtrabaho ka restaurant? Nanapan niyang. Kunayo mo't asan ani tata dominador. Taltal kendalaang ni tatam a dominador ijay, Monrey. Sa dino ngay ti amo mi. Apayasan mi anakit kita kini tata Malyong. Ado siguro ti pakakumikuman na. Iso asaan nyo amakit kita, Barok? Ay, kasta ka di, nana? Wen, Monrey. Kan naku na ti kabsat ko anasingpet ti amo yo. Iso nga awan ti rumba nga pagdanagam. Di kan tumaikat iti trabaho. Apay ka di, Uncle Samuel. Ha? Sa anak ang pumanaw? Kunayo, Uncle? Dituyak pay laeng? Kunayo, Uncle? Una, nukasta ti kayat yo, Uncle. Anya? Ag naeda kon ditoy? Kunayo, Uncle? Wala, saan na mabalin Uncle Samuel? Nagtatrabaho. Ha? Ang sangit kayo manan, Uncle Samuel. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.